Сәлеметсіздер ме құрметті көрермендер? Өтініш, осы видеоға лайк басуды сұрайым. Және осы видеоға подписация етуді сұраймын. Бір бассаңыз, мен қатты риза болып қаламын. Билайнда қосымша пакеттер бар, все для услуги, все можно больше, услуги, кешіріңіздер, басымай алып кетті, для мобильный интернет, можно больше деп 790 теңге, кәдімгі безлимит интернет болады, соның ішіне YouTube, Instagram, ВКонтакте, Twitter, Одноклассники, мен кете береді, ол қалай қосу керек екен, так, подключить басасыздар, подключить басқаннан кейін. Иә, подробно дейсіздер, подробно басқаннан кейін. Как подключить дейсіздер, міне осы команда отключения, кете береді. Так, келесі бізге қандай тариф? Так, жалғастырамыз, сөйтіп подробно подключить етуге болады. Әрқайсына тоқталмаймыз. Соның ішіне BTV все включено дейді. Так, 100 каналдан тегін трафик деп отыр. Оның кино бар дейді, кішкене бағасы қымбаттау, енді бұл айтқан кабел ғо, Алма ТВ, Спутник деген осы 1990 теңге. Так, 8 гигабайт қосуға болады, 4 гигабайт қосуға болады, 2 гигабайт қосуға болады. Безопасный интернет дейді, ол министерство информатизации, яғни министр қолдаған сайттар, рұқсат беретін сайттар, керемет. Бұны алып тастаса да болады, енді көп қосылмайды. Можно все дейді, безлимитный интернет дейді, ол қазір керек емес. Себебі ең бірінші жері начнем безлимит, ох, осы керек сондықтан. Подробнее. Да, Нұрсұлтан уақыты бойынша түнгі 12-ден таңғы 7-ге дейін тегін интернет. Мұ керек екен, мынау өзіме керек, шыны керек, себебі өзім, бірақ маған керек дегенде мен өзім 40 гигабайтымды бітіре алмай жүрмін, шын айтсам 60 гигабайт. Сондықтан ночной безлимит, я түнде кәдімгі интернет көп отыратындар, кино, ойын жүктейтіндерге осы ночной безлимит деген керек болады. Құрметті бауырлар, жарнамаға да айбетпеңіз. Өшерге басып түрлі дизайнда жасалған киімдерді көруге болады. Міне осы сайтқа басам, киім сатып алуға болады. Халық көп алатын, міне осылар Моргенштейн деген әнші. Адамдардың жазған пікірін оқуға болады. Бір сұрақтарыңыз болса, әлеуметтік желі арқылы қоюға болады, немесе телефон арқылы. Адрестері бар өздерінің. Көріп отырғандай, тек футболка емес, маска, свитшот, футболка, худи, пледі, шарф, кружка, көптеген киімдер сатып алуға болады. Барлығы дизайнмен жасалған.